Õhtust on 22. detsember ja te vaatate Tallinna uudiseid. Vaatame üle tähtsamad teemad. Täna oli Raekojas Tallinna linnavalitsuse pidulik istung. Me suudame kriise läbida ainult siis, kui me suudame ka üksteist toetada. Tõhustusdoose tehakse elavas järjekorras ja huvilisi on rekordiliselt palju. 931 doosi on Tallinna püstitatud punktides eile tehtud. Linn pakub jõulude ajal kodutute öömajades jõululõunat. Paljassaare sotsiaalmajutusüksuses valmistati üheskoos jõululõuna juba täna. No loomulikult meeldib see neile, sest kui see on hetkel nende kodu ja siis natukenegi midagi sellist kodumoodi teha. Hinnatõus ja jätkuv COVID-kriis on ühed peamised märksõnad, mis lõppeva aasta keeruliseks muutsid. Milliste mõtetega tasub uut aastat vastu võtta, et lootus ei kaoks ja mille üle võiksime linlastena aastale tagasi vaadates uhked olla? Need on teemad, mis võeti kokku täna aasta viimasel linnavalitsuse pressikonverentsil Tallinna Raekojas. Täna Tallinna Raekojas toimunud aasta viimasel linnavalitsuse pressikonverentsil tehti tagasi vaade lõppeval aastale Tallinnas. Keerulis aastanumbri sisse mahub ka uhkeid saavutusi. Olgu selleks siis Euroopa rohepealinna tiitli võitmine või võitluses COVIDiga tehtud 200 000 doosi linna vaktsineerimispunktides. Linnapea Mihail Kõlvart ütleb, et tema jaoks oli meeldejäävaim hetk aastas Tondiraba hiigelpargi avamine. See on tõepoolest unikaalne, mitte ainult Tallinna, vaid ka Eesti kontekstis park. Ja loomulikult see on ka suund, et kas päris sellised pargid, aga rohealad, väiksemad ja suuremad pargid peavad ka edaspidi Tallinnas tekima. Lõppevast aastast jääb meelde ka paraku ootamatu hinnatõus, jätkuv kriis ja sellest tekinud pinged ning tuntav lõhestumine ühiskonnas. Mulle tundub, et Tallinn on piisavalt suur linn selleks, et siin on ruumi kõigile ja kõigele. Ja samal ajal piisavalt väike linn selleks, et linn peab olema kõigi oma elanike poole näoga. Rohkem mõistmist, rohkem teineteisega arvestamist, rohkem mina mõtlemise asemel meie mõtlemist. Ma soovin inimestele kannatust. Loodame kõik koos, et see raske aeg on varsti selja taga ja saame jätkata meie tavapärase eluga. Kes aga tunneb, et stabiilsus ootamine näib lõputu, tekitab trotsi ja tahtmist süüdlaseid otsida, sel tasub hetkeks hinge tõmmata ja ehk uude aastasse siseneda värskete mõtetega. Me suudame kriise läbida ainult siis, kui me suudame ka üksteist toetada. Soovitus on võtta endale aega ja võtta aega endale ja lähedastele ja minna linnaruumi jalutama. Käisin eile isegi oma lapsega jalutamas ja tõesti see pakub väga nagu mõnusat vaheldust ja võib-olla just raskele aastale vahelduseks ka sellest kergust. Valitsus otsustas eile, et tõhustusdoosi võib teha ka 2-3 kuud peale vaktsiinikuuri, mis on ka uue ülinakkava omikron tüve leviku tingimustes soovituslik. Kes tahab juba homme täiendava kaitse kätte saada, siis Tallinna vaktsiinipunktid on avatud ja vaktsiine tehakse elavas järjekorras. Eilse valitsuse otsuse järgi on lühendatud tõhustusdoosi intervalle. See tähendab, et Pfizeri, Moderna või AstraZeneca puhul saab uue doosi teha pärast 3 kuud, Janseni puhul pärast 2 kuud. Kes soovib täiendava kaitse kätte saada enne uut aastat endale sobival ajal, siis teadke, et 8 Tallinna koronaennetuspunktis saab vaktsiini kätte kohale tulles eelbroneeringuta. Ka homme on kõik Tallinna vaktsineerimispunktid avatud. Enne jõule on kõik 8 koronaennetuspunkti Tallinnas lahti ja eile tegelikult selle teate peale on tehtud rekordarv doose. Üle 931 doosi on Tallinna püstitatud punktides eile tehtud. Ligikaudu 70% kõigist neist tehtud vaktsiinidest on olnud tõhustusdoosid. 23. detsembril on kõik 8 vaktsineerimispunkti avatud. Jõulupühadel 24.–26. detsembrini on punktid suletud. Teisel jõulupühal 26. detsembril on avatud Vabaduse väljaku vaktsineerimiskeskus. Peale jõulupühi töötavad kõik 8 vaktsineerimispunkti tavapärastel aegadel. Vana aasta õhtul on kõik 8 punkti avatud kuni kella 19. Tee
teede olukord Tallinna linnas on alatasakõnejainet pakkunud. Suvel tehtud katsetused rajada autoteed betoonist on ennast õigustanud. Õismäe katselõik tõestas seda edukalt. Esimene betoontee plaanitakse rajada Peterburi tee rekonstrueerimise käigus. 5 aastat tagasi avati Õismäel Paldiski maanteel betoontee katselõik. Ligi kilomeetrisel lõigul oli üks osa kaetud betooniga, teine osa betoonist 5-sentimeetrise asfaltkihiga ja kolmas tavalise asfaldiga. Tänavu tehti mõõtmised, kui suured roopad sinna tekkinud olid ja tulemuste vahe oli 3-kordne betoontee kasuks. Täpsemalt betoonkattes olid roopa sügavused 5 mm, asfaldiga kaetud betoonil 12 mm ning tavalisel asfaldil 16 mm. Seega, kui asfalti peaks juba järgmisel aastal üles vuntsima, siis betoonteed võib veel 10 aastat kasutada. Fakt on see, et betoontee kestab tõenäoliselt vähemalt 2 korda kauem kui asfaltkatte ja selle tõttu, kui betoon kujuneb ka mingi 20-30% kallimaks kui asfalt, siis see on 1-kordne kulu. Betoonteel on kindel eelis tiheda liiklusega teedel, kus liiguvad raskeveokid ja bussid. Kuigi need vajavad esmapilgul vähem remonti, siis laialdasele betoonteede rajamisele on üheks takistuseks maa-alused kommunikatsioonid. Täna varused on võrke täis ja seda betooni alla valada eeldusel, et aeg-ajalt tuleb ka midagi maal edasi või juurde teha või midagi parandada, siis betooni alla ikka niimoodi ei lähe. Meie kliimas räägivad betooni kahjuks ka materjali libedus ja seda kulutavad naastrehvid, kuid see on lahendatav mure. Praegu kaalutakse Tallinna piires betooni kasutamist Peterburi tee rekonstrueerimisel. Tallinna linn ja uisupark kingivad pealinna tervishoiu töötajatele ühtekokku 5000 ühekordset pääset vabalt valitud uisupargi hallatavale liuväljakule Tallinnas. Linn soovib ühes koostööpartneriga tänada ja tunnustada Tallinna tervishoiu töötajaid pingutuste eest, mida nad meie heaks igapäev teevad. Abilinnapea Bettina Peškina ütles, et ka tervishoiu töötajatel tuleb võtta aega ise endale ning selleks kingime neile hetke ja võimaluse nautida värskes õhus liikumist, et tõsta tuju ja kosutada ka oma tervist. Keerulistel aegadel on oluline luua jõulumeeleoluga abivajajate hulgas. Tallinna Sotsiaaltöökeskuse Paljassaare üksuse kliendid nautisidki täna pidulikku jõululõunat, mille valmistamisel olid nad ka ise kaasa löönud. 10 kilo kartulit, 5 kilo verivorsti, ligi 3 kilo hapukapsast ja 3 kilo sealiha karbonaadi jõudis täna Paljassaare sotsiaalmajutus üksuse jõululauale. Piduliku jõululõuna valmistasid üksuse elanikud ise koos argioskuste juhendaja Liliga. Kto pomagal narizati, vot devochka gotovila, da, ona sama povar. To jest vsi druzhno, vsi pomagayut, vse vremya pomagayut. Nikogda ne bylo, chtoby oni skazali, chto oni mogut dazhe v etot den ne pit. Jõululõuna ei ole tavapärane, vaid osa sotsiaaltöökeskuse programmist Minu toit, mis tähendab, et kord nädalas tehakse koos argioskuse juhendajaga ühiselt süüa. See nädal otsustatigi just piduliku jõululõuna kasuks. Kuigi mõned kliendid võivad olla ka kohati probleemsed, ollakse siiski üldiselt tänulikud pakutu eest. Loomulikult meeldib see neile, sest kui see on hetkel nende kodu. Ja siis natukenegi midagi sellist kodumoodi teha. Tegemist on Tallinna Sotsiaaltöökeskuse üksusega, kus elavad kõige raskemad alkoholisõltlased. Mõne jaoks ei olegi kained päeva, ütleb Kersti Põldemaa. Oluline on aga nendelegi inimestele luua head meeleolu ja paremat tunnet. Nad ise midagi nii väga oma elus ei korralda ja natukenegi neile ka seda jõulud nii palju, kui see nendeni jõuab, sest lisaks alkoholiprobleemidele on ju ka paljudel juba psüühika mingil määral häiritud. Ka kodutute öömajades pakub linn jõuluajal jõulutoitu ja ühiseid vabaja veetmise võimalusi. Erandkorras on pühade ajal 24 tundi avatud ka Merelahe öömaja. Jõulude ajal pakutakse igas linna öömajas siis klientidele ka jõuluruuga, kartulid, kapsast ja verevorst. Pakutakse ka magusat. Pühade aeg toob kaasa tavapärasest rohkem toiduvalmistamist ning ka küünalde põletamist. Jõulumeeleolu loomise juures soovitab aga päästeamet meeles pidada, et tuld ei tohi iial üksi jätta ning ka toitu ei tohi ahju oma pead jätta.
Selleks, et jõulud jääksid rõõmupühadeks, tuleb meelde tuletada tuleohutust, sest juba tänavu on ilma valveta jäänud toidust saanud alguse 30 tulekahju. Sellises põlengus on elu jätnud sel aastal 2 inimest. Seetõttu on oluline ka pikalt küpseva ahjuroa tegemisel siiski valvas olla ja kasutada taimereid. Rasva ei tohi kunagi kustutada veega. Kui on rasv põlema läinud fritüüris, pannil, ahjus, siis tuleb kõigepealt see küttekehase pliit või ahi välja lülitada ja põlevale potile panna gaas peale. Sest et mida vajab tuli põlemiseks? Seal on kolm komponenti, see asi ise, eks ole, mis põleb, siis temperatuur meil pliidi näoleks ja hapnik. Ja kui me paneme nüüd selle kaane sinna peale, siis see hapnik põleb ära. Nüüd me ei tohi kindlasti kohe seda kaant kergitada, sest et kui me siis selle kaane kergitame, siis see puuduv hapnik tuleb uuesti pääseb ligi. Lisaks toidu tegemisel hoolas olemisele tuleb arvestada ka tulekollete jälgimisega. Ahjus või kaminas tuld tehes tuleb vaadata, et säde ei süütaks vaipa või põrandat. Küünal peaks olema kindlalt kinnitatud ning eemal süttivatest materjalidest ja tulekindel alusel. Kõik need kenad jõulukaunistused seal küünla ümber, et ärge palun kasutage neid. Et need lähevad kergesti põlema ja jälle on meil üks ohuallikas. Kui on valida, et kas ma panen nüüd need elektriküünlad sinna kuusele või ka selle lahtise tulega küünla, siis kasutame elektriküünlaid. Ja kõik, kus on elekter, kus on ka need jõulutuled, et kuigi seal on koormused väiksed, aga ikkagi elekter on elekter. Et kasutame neid siis, kui me oleme ise kodus, ise toas, ööseks ka, kuigi me oleme kodus, aga me magame, me oleme kaitsetusseisundis. Päästeamet soovitab kingikotti planeerides teada, et järgmisest aastast on vingugaasi andur kohustuslik kõikides kodudes, kus on korstnaga ühendatud gaasiseade või tahkeküttel töötav ahi, pliit, kamin või katel. Ehk on just see elupäästev kink veel kotist puudu. Tallinna vanalinna tornid on lemmikud nii kohalike elanike kui ka turistide seas. Neist mööda jalutades tekib paratamatult küsimus, mis tunne oleks seal sees elada. Nüüd on võimalik seda teada saada. Mis tunne võis olla Rapunzlil, kui ta üksinda tornis oma printsi ootas ja sealt oma juuksed alla lasi? Mul ei ole õrna aimugi, aga minu selja taga olevas tornis on iga ühel võimalus seda proovida. Olgu, ehk pole see kõige tervislikum plaan, aga kujutlusvõime huvides võib vanalinnas Hattorpe taguses tornis ennast tõesti Rapunzlina tunda. Kui mõnes juttu uskuda, siis see on koht, kus elas nõid. Tunnustatud arhitekt Rudolf Bernhard ehitas kaitsetorni eluruumid 19. sajandil lõpus. Et seda teha, pidi torni tõmbama sees tühjaks nagu kokteili kõrre. See on tõesti väga mõnus koht, kus enda printsi oodata. Võlvide all paiknevatest akendest avanevad vaated merele ja sadamale. Keskajal kasutati sarnaseid aknaid laskepiludena, ehk kui lähedale jõudis vaenlane, sai läbi nende linna kaitsta. Ajaloolist hõngu lisavad detailid nagu küünlad ja mõõgad. Kus aga Rapunzel oma printsi võõrustada saab, eks ikka magamistoas. Kui siit juuksed alla lasta, olgu see siis sealt rõdult või kas või siit, mis on samuti väga vinge vanalinna vaatega, siia alla, siis peaks iga prints rahul olema, kes siit üles rõnib. See on üks väga unikaalne elamus Tallinnas. Ja vaatame üle tänase ilmaennustuse, mis muuhulgas ütleb, et jõulud tulevad valged. Ööl vastu neljapäev on pilves ilm, pärast keskööd hakkab sadama lund. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on enamasti pilves. Hooti sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -1 kuni -3 kraadi. Reede öösel on pilves ilm, sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on öö hakul 0 kraadi lähedal. Hommikuks langeb -5 kraadini. Päeval on muutliku pilvisusega ja peamiselt sajuta ilm. Õhutemperatuur on -5 kuni -8 kraadi. Pärast lõunal langus jätkub. Ööl vastu laupäeva on muutliku pilvisusega ilm. Võib tulla üksikuid lumehooge. Õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Päeval pilvisus tiheneb, pärast lõunal sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -7 kuni -10 kraadi. Head vaatajad, meie tänane uudistesaade on lõppenud. Ilusat jõuluaega teile kõigile. Kohtumiseni taas homme.